Aruba a haya un industria nobo di remedi tera na forma di capsula. A habri frontera internacional pasobra a cuminsa exporta nos producto local di calidad halto. Hunto cu nos den studio nos tin Dr. John Cruz, hunto cu Franci. Adelante. Nochi, doctor. Bon bini cu nos. Danki pa acepta e invitacion. Y conta nos, e un gran logro cu e fabrica awor cu nan tambe a aporta positivamente den direccion di desaroyo economico pa nos pais. Conta nos un tiki mas aki. Si, ta colaborando mas hopi mes desde importacion di materia prima, tur machine tipo robots cu nos ta usa pa haci nos trabou bira mas eficiente cu posibel. E botica nan ta aprovechando, pues, di venta di capsula nan, importador, exportador nan, containers, awor cu nos ta bezig ta exportando e producto nan tambe internacionalmente. Cu ta un otro manera pa bende Aruba. Anto, mi ta kere cu nos ta colaborando directamente cu e economia di Aruba. Tremendo. Y cua ta e producto nan ta habri frontera pa tur loke y tur loke ta sigui? Si, nos tin varios producto, mas esun cu mas ta wordo bendi na Aruba y internacionalmente ta e OxyPlus. OxyPlus ta un capsula cu ta basa riba oxigenacion celular. E ta un superfood y door esey por usa pa cualkier condicion di salud y basa riba fisiologia celular cu nos ta studia na universidad, doctor anto, nos ta haciendo un bon trabou pa e comunidad medico. Pero tin mas producto nan cu boso ta ofrece, entre otro omega tambe. Nos tin planta omega, cu ta basa riba omega san mata nan, nos tin Isabella, pa boso nan keda bunita, pa boso nan cabey, wowo, boso cuero, pero tambe pa atleta nan cu tin mester di colageno meimei di nan joints nan y pa hende nan di edad nan avansa cu tin problema nan degenerativo, cancer, reumatismo, artritis, tur e malesa nan ey por aprovecha di Isabella. Nos tin high dose vitamin C, cu ta esun cu ta usa como si fuera un quimioterapia pa hende nan cu tin cancer, pa hende nan cu combati un griep, pa bo kier, si bo kier lanta bo defensa, y ora nos usa dosis tan halto di vitamina C. Bo ta haya tambe otro nan producto mine oligomineral. Oligomineral tambe ta un tipo di, bay, un tipo di multivitamina. Cu no ta haci bo bira gordo. Cu mete persona ta keda slank y nan ta haya tur calcio, magnesium, boron, cobalt, chromium, tur loke ta elemento nan esencial pa e curpa pa keda den bon condicion. Well, tremendo, doctor. Masha, masha danki pa bin comparti esaki cu nos. Y tur e producto nan menciona ta obtenibel aki na Aruba den nos botica nan y awor cu nan nan ta exporta tambe. Si, corectamente. Tur botica nan y bo tambe tin hopi di exportacion pa Corsou, Bonaire, Merca, etc, etc, etc. Tremendo, doctor. Masha, masha danki. Y Aisha, back pa bo. Danki, Franci, danki, doctor. Y sigur mi kier cu esaki ta agrega algo na un tour di sumamente importancia.